kedie kechachie keba kedi, mu n rüvie thephou pete nu baya. Jihova puo die pete nu diethoya, mu puo mhatho pete nu ngukemezhie nyi. Jihovae tetsuketa pete phou pie sieshüya, mu nu kieketa pete mengu pie sieshüya. Themhi pete n pfhe kelho ba, mu no puotei pete nu java khashü uko tsüya. N dzie kelhashü di, rhei keba pete mengu chü tseishüya. Jihovae puo cha pete nu miatho, mu puo mhatho pete nu mia ngumezhie. Jihovae puo kieyakezha pete, ketho nu puo kieyakezha pete penuo tuoya. Puoe puo preiyakezhamia mengu chü tseishütuo, puoe süko pfhe rei rünyü di uko kelashütuo. Jihovae puo khrieyakezha pete pekrulieya, derei kerüzhüko pete pekawatuo. A tie Jihova ketshe putuo, siro chü phou chükepfü peteko, telhe kechachie puo za kemesau tshetuo. Teiso vi we, u rhakelieu Jisu Khrista za nunu kenei se di kepelemia pete kelushüya. Tsiedo uko bu keze di Jihova rüsuolaliekevi, puotei puo ma kere puo ngu lakelie la kethezie khapie Ukepenuopfü tsüshüya. Mu thie Baptist Mission Church nunu Pastor Atuo mu puo kikru vor uko donu ba. Hau la u nei pekrei tha, kenei se di kepethau mu puo kikru zelieya we. Teicie kepra chü vorlie kemhie, tsie thie rei, u kehou UBC-e March khrü mission la pekuo di kehou la votuo zhie. Thie nu sede di Sunday se mission pemvü di kehou votuo. Kehou kevo nu Kemesa Ruopfü bu u mia puopuo kecü rüchü kesa lashü di mission nu we kikemhie di u meseu nu chüshülie vi ba shi, u rüchü phreshü mu uko chie kesa lashü phre thenyü. Uko therie nu ketshe tsali nunu Jihova rüsuolietuo. Jisu dze a ki pucie, tsali khu 82 kelilietuo. Johan 4:35 mu 36. Derei a nieko ki puya, nieko tuo sie lieko mehoshücie, süko mepie rülie vizhüte. Lie rüyakezhau puo zhakhra ngulieya, mu puo si pfhü kengupie kechachie kerhei nu shülieya. Sidi tsiekevau rei mu rüyakezhau rei keze u nei phituo. Uko pete keze sie thalie di tsali khu 359 kelilietuo me. Lie merü vizhüte. Kecha chülietuo. Hieko kekhrie Kepenuopfü, no hieko bu nu puotei pete nu n pfhüliecie kecü sü pu se, hieko tsiedo n pfhü vorzhie we. Hieko bu nu no n mhatho kezhako rükrashücie kecü no sü pu se. Süla hieko tsiedo Niepuu, No kidepuo zha shi, no kidepuo kuo shi. N mhatho keviko mehoshü di n za tshe kekralie kenjü we. N ketsi kevi teison hie kesa bayakecü la nu, Niepuu hieko bu n theja hako rei teison hie ngulie baya, n pezie we. Hieko n za tshe molie kenjü zo. No hieko ngumezhie, no hieko khrie, no hieko kejo vashüyakecü, no hieko gei sügei sü hie bayakecü, hako la n pezie we. Hieko tsiedo n mhodzü nu vorya Niepuu, hieko voketa teisozhako nu rei n mhodzü nu kekrü kephoumawate. Hieko tsiedo zo shierei Niepuu, n mhodzü nu kekrü kephouma rei chüwate micie. No ngumezhie di hieko kejo vashücie. Kekhrie Niepuu, hieko bu nu kephouma entertain chü molieketuo la, no hieko khruohishücie. Hieko tha chüteya le, süla no hieko khruohishü mo liro Niepuu hieko tecu lateya. Mu süla no ngumezhie di hieko khruohishücie. Kekuo khapie hieko tsüshücie di hieko n ki chaya Niepuu. Siro hieko tsiedo keze di nu Niepuu, hieko donu zo shierei, siro Niepuu, hieko thuo zo shierei, mha kekrei kekreikecü se di hieko phapfü keba, zu die chükeba, daru die chükeba, pierü die chükecü, prisa die chükecü, morei hie kele kemedo kesuo die chükecü, sikecü hieko donu rei ba zo micie zo. Mu süla Niepuu, no ngumezhie di, no shüphrakecü kelhou hau khapie hieko tsüshücie. No hieko khruohishücie. Mu Niepuu hieko bu hieko kesuou nu ba di nu n za kerükra moketa chüte hiecie. Derei thie teisozha hau teisozha kevi puo kecü hieko bu sü si di n za kieliecie. Mu n geinunu kechu kelhuo kelhou nguliecie di n ki chaya. Kekhrie Niepuu hieko donu kechükenyü bakecü sikecü rei ba, no ngumezhie di thie Jisu za nunu uko peteko chü kesorhoshücie di n ki chaya. Niepuu hieko donu Khristamia siedzi chükecü hau nu hieko la rekecü sikecü ba, Niepuu no ngumezhie di hieko khruohishücie. Kijüu thesü rethorkecü la nu Niepuu hieko thalie moteyakecü, Niepuu sikecü rei ba, no ngumezhie di hieko khruohishücie. Kekhrie Niepuu huomia hieko donu zo shierei Niepuu kemerü ba motuokecü sikecü rei ba mo kisi. Huomia Niepuu thenu rü mokecü sikecü rei ba mo kisi. Huomia u dzüzikecü sikecü rei ba mo kisi. Niepuu no n nune se vor di peteko rei tsüshücie. No n nune khapie hieko tsüyakecü, no pukecü, n nune hau, hieko melou, hieko mindko guard chülieyakecü no sü pu se. Themia shiyakemo nune no khashüyakecü no sü pu se. Süla no n nune sü khapie hieko peteko rei tsüshücie. U kemerü kejüko bu nu zo shierei thie n geinunu u kemerü ngukelie chücie. U dzüziketuoko bu nu rei Niepuu n geinunu kenei nguliecie, no ngumezhie di khruohishücie. Siro Niepuu hieko Pastor Atuo la rei kethezie khapie n tsüshüya. Puo la nu Niepuu hieko bu theja kekra ngulie bayakecü hako la n pezie we. No tsiedo puo geinunu hieko peteko rüchü kesa lashücie, hieko chieshücie, sidi hieko bu nu zo shierei n lietho nu mu no Niepuu hieko bu kikemhie kecü puo chü morosuo ba shi, no süko nu hieko khruohishü, hieko chathashücie. Liemerü vi zhüte shidi pu se Niepuu, süla hieko bu nu rei lieyieu nu tuoshülieketuo, no hieko peteko chieshücie, nhicu rei khriesarüu zo shierei, phichüu zo shierei, no hieko chie kesa lashü di hieko bu, tsie thie teicie hau nu Niepuu, mhapuo nu rei mhapuo nu, hie kepeleu nu rei tuo sashükelie chülie, n zhapu nu rei tuo sashükelie chülieketuo la no hieko peteko khruohishücie. Puotei hau la kethezie khapie n tsüshü di, Jisu Khrista a rhakelieu za se di chaya we. Amen. Peteko rei ba phrelie rei vite. Jisu Khrista za nunu peteko kelushüya. Mu tsiedo therie chü di vor di hanu kehou ba liro Jisu Khrista za nunu nieko peteko zelieya ho. Mu nie kehira vorkecü teiki siro rüve chü di vor ba morei kehou pfhü ba liro, UBC kehou se di nieko kehou chücie kecü sürei se di nieko pesishüya. Siro uko tsiedo Pastor Atuo Huorie vor di uko donu ba mu süla u neithor Pastor Atuo liro uko la miasamia mote mu puo vor di zhapu chükeshü la uko theja ngu selieyakecü sü uko peteko rei sü si ba mu puo tsiedo rei la vor di uko donu bakecü la puo pezie. Tsiedo liro puo kinumia rei vor ba, puo kinumia ro Alice mu puo nuou Cohen uko keze di vor di uko ze rüsuo ba mu süla uko bu bayo puo sie thashütuo me. Uko ze phrelietuo khe. Nieko pezie, mu Niepuu bu japie nieko ministry nu süsücie mu tsiedo zo shierei n geinunu, hieko bu theja kekra ngulieketuo hieko sü merü ba we. Süsie uko tsiedo a kepesikecü yopuo selieketuo chülietuo. Hau uko Mission Month derei tsiu va liro Easter Sunday mu Good Friday rei ler di March khrü baketa la nu, uko mission vie, hau mission vie newsletter mu mission program chükrei tuokecü sü chü mote ho. Derei tsiu va liro uko hau mission pledge-u se par ba, süla nu nieko hau rei phrüshü pie phrelie di nu Niepuu kikemhie kecü puo nu nieko hü ba shi sünunu nieko giving-u rei nieko sü rei leshü di chüshücie kecü sü se di nieko pesishüya. Uko page puo nu liro uko UBC mission lieko süko thu ba mu, kekreiu nu liro uko kikemhie di pledge chüshülie vi shi kecü sü thu ba ho süla uko lieko nu, hau nu pledge nu pisa ngukelieko ro pete se di uko lie nu mezaketuo shikecü ba ho süla nu, kecha chü ba di nieko hau rei leshücie kecü se di pesishüya. Puotei hau la nieko pezie. Uko Deoba Domesi seyie puo la chayakezha süsü ze di, thie liro uko Kiphire District la chaketuo süsü chütuo mu, diele nu thukeba kemhie di a phrüshütuo mu uko puocako rünyü ba di keno pete keze di Kiphire la chatuo. Kiphire District la chatuo. Kiphire District liro Nagaland nu nuolhou kekratho 10-u, nuolhou liro 74,004 ba. District selo bau liro Kiphire mu kilometer 230 Kewhira ze pecie. District hau nu sub-division thetha ba mu Deputy Commissioner liro John Tsulise Sangtam. Kiphire mehoshü liro za 100 nu za 70 lie tekhu chüya, telha süko südza mu collar cieya. Health blocks 4 mu health units 25 ba. District Hospital liro Kiphire nu ba mu Community Health Centre liro Pungro nu ba. Kechüki ba zorei kechü thekekecü themia za se, mu kechükiu liro vi ba mo. Tsie keba kechükiko rei petse se mu rüna chükebako khruohi re se si. Kechükiko nu kechü teliekevi mhanya rei ba mo. Süla kechümia bu rei kemezhie kuo keba ngulie. Kiphire District mha kere puo ze kese keba puo liro, khriesarü donu daru kesuo sekecü kra memie zhü si. Pandemic sie daru kesuo tsükecü kra phite, mu hau la society mu kikru mu sükiraka thau rei vi mo baketa ngulie. Daru ngu re sekecü la themia addiction nu teleketa kra. Daru zekecüko khriesa nhicuko la di thereki ro daru methuo khapie u tsüshü sidi u bu addiction nu teleketa chüya isi. Kiphire nu thanako mhatho petsü di chü se morosuokecü ngu ba. Süsie rüna GBko mu District DC rei kejüdo di mha kere vorkecü hako kese mharhü mu petsü di rünau se morokesuo ngulie. Kecha nunyü ca de ba mu uko hako la chatuo. Puou, Kiphire District nu Khrista kepelemia bu u kepele si metsü di lhoushüketuo la chatuo. Kenieu, Kiphire nu kehou krütamia bu u konuoko meza mu tarho pevilieketuo la chatuo. Seu, thanako bu u mhatho rhoshüpfü di u mhatho petsü di chülieketuo la chatuo. Dieu mu thelau, rüna krütamia bu thetho chü di rüna rüguokecü mhatho chüketuo la chatuo. Uko pete keze kenou rhei di kechaca khakeshü hako la kecha chülietuo me. Kepenuopfü, no the puotei kevi puo pie hieko UBC tsüshü di, hieko bu Deoba Domesi seyie puo la chalieyakezha tei süsü pie hieko tsüshü. Hieko the Kiphire District hau la chaya, Kiphire District hauha nuolhou 74,004 bakecü hieko diele nu ngukelie chüwe mu Kiphire kelhoumiako Niepuu liecie lierhie chü di u va kra tsükecü 70% ba isi. A Niepuu Jihova, uko lhourei bakemo thechü puo nu lhoukeba hieko süko sü ngulie. No ngumezhie di uko khruohishücie. U chü u phou sürho tsate zo shierei, hieko mehokeshü ki uko u sürho thekeketuo tsate shierei kemezhie sekeba süsü ngushüwe. Darukiko rüna meze kepecie sesekecü süsü rei ngushü. Siro Niepuu, kechüki nu Niepuu Jihova, themia kechü thekeyakezhamia, daru chatsa merüyakezhamia rei sa sekecü hieko süko sü rei ngushü. Kepenuopfü siro mhanya mhara pie u kechü teliekevi mhanya süko sü rei sa thorkecü hieko vi mokecü süko sü rei ngushü. Kidipuorei lhourei ba shi, kidipuorei kemezhie ba shi, u sükiraka tha zo monyü, thachükecü rübei zo monyü, u sürho tsate rei Niepuu thachü se di u mehokeba süko sü rei ngushüwe. Khriesarümia donu daru kesuo tsü di Niepuu lhoukemezhie keba rei ngushü. Daru lhichüyakezhako Niepuu khriesarümia la ba di Niepuu u telieketuo la therie nu methuo pie u tsüshü di u bu Niepuu addiction nu leketa süsü ze di u lhichülieketuo la daru methuo pie u tsüya si. No ngumezhie di daru lhichüyakezha hako ha bu nu rei rüdikelie kele pie u tsüshücie. Niepuu daru tsükecü la kikrue sükiraka tha rei kemezhie keba hieko süsü rei sishü. Niepuu daru ketsü la nu kehou be kethachü keba, rünau be kethachü keba hieko süko sü ngushüwe. no ngumezhie di kekhruohi Niepuu dophi nu teletakezhü, kiphre nu kelhou hakoha bu, Niepuu daru kesuo ketsü nunu, Niepuu Jihova u kethelie di rürielie di, Niepuu n pfhü la vorkelie süsü chüshücie. Thie, kiphre nu kepelemiako bu, u kepeleu se petsü di, mha kere donu lhoukeba hanu ha, re zo shierei kemezhie zo shierei u kepele ngukelieu se u bu, lhou petsüshü di, Niepuu tekephouma nu leta molieketuo la no, kiphre nu kepelemiako rei khruohishücie. Thie kiphre nu kehou krütamiako bu uko nuoko chatha pie n ki shülieketuo la, uko nuoko Niepuu kere kemichie nu keka nu lhoukezhü hakoha khruohishüketuo la no, kepelemia kiphre nu kepelemia krütamiako rei khruohishü di, u bu uko nuoko la u rhei chü di, o Niepuu lhoushü chashükeliemia chücie. Thie thanamia bu nu rei tsoshü di, mha kere hakoha pecü, mha kere hakoha teshü di, rünau bu, themia bu, kiphre district bu nu, Niepuu Jihova mha kere hakoha penyülieketuo la thanamia rei bu nu, u mese nu mha chüshüketuo no khruoshücie. Thie mha hakoha chü pevilieketuo rüna nu krütamiako rei se morosuo isi, no ngumezhie di rünamiako bu nu rei mha kere hakoha mho, u rhei chü chü di re zo shierei mha kere ha mho kuokelie kekuo pie u tsüshücie. Hieko kiphre ha la chashü, hieko kecha hakoha bu vo uko khruohishü mu, Niepuu Jihova sidi uko bu nu rei, ho lhou pedzü pie n ki tsate vakelie seyie puo chücie di, Jisu za nu cha we. Amen. Uko, mha se vorkebako la mha kengulietuo mu, luoko kerlietuo me. Mha kenguketuoko la kecha chülietuo. Kepenuopfü, thie puotei kevi hau pie hieko tsü di hieko bu vor di n rüsuokelie rübei zo monyü, kishükinyi rei pie n zhapu chütuo di vorlie we. Hieko bu mha khakeshü nu rei vi kehekezhüko la n pezie we. Niepuu Jihova hieko vo keta teiko nu, ro Niepuu raka 10 khashüya liro hieko bu teicie hau nu raka 23 khashülieketuo, no Niepuu Jihova hieko khruoshücie. Hieko bu thenu samipfü dapra 2 khashü di, Niepuu mia pete donu rei kekratho nguliekecü kepele süsü zhapu chükeshü kemhie. Thie hieko bu dzütso pfü di khashü moketa chü hie derei, keba donu rei hieko kepeleu khapie n zhapu chücie. Hako mha kengukelie hakoha se di hieko bu mha kevi chükecü nu rei Niepuu hieko bu puo si vülie di, sügeinu rei ho chü kethepfulie di, hieko kepele, Niepuu khakeshü kepele bu rei vi kehe saliecie. Mha kengutuo kezhü pete pie n peleshü di Jisu za nu cha we. Amen. Tsiedo nko ketho die phrüpie kezalieketuo liro, Romiako thuthe 10 khuso 5 nunu 15 tsüka phrüshütuo. Puo lha 182. Romiako thuthe 10 khuso 5 nunu 15. Puo mho gei thupie keba, kelakelie mia pete la zo. Mosa rei theyo nunu miathokelie dze nu, Mosa rei theyo nunu miathokelie dze pu di, kehoupuorei süko chüyakezhau rheilie zotuo sishü. Derei kepele geinu kemiatho paryakezhau we pu tsü, n nunu supuo teigei khota, puoca Khrista bu kerketuo, morei supuo kijü khro cürta, puoca kesia nunu Khrista ze parketuo, idi le hie, iya. Derei süu kedipuo puya ga? Dieu n penuo ba zo, n tie nu mu n nu ba zo, si. Puoca, we se puyakezha kepele dieu zo. Kekreilamonyü no Jisue se Niepuu zokecü n tie nunu pu phralie mu, kesiako donunu Ukepenuopfü puo chü perheilietakecü n nunu pelelie liro, n kelalietuo. Kekreilamonyü miatholieketuo la themia u nou se pelelieya, mu kelakelie ngulieketuo la u tese phralieya. Ketholeshü pukecü, kehoupuorei puo pelekelieu bu thenga chütalie lho zo, si. Kekreilamonyü Judamia rei, Greekmia rei kekreilie lho. Niepuue süu themia pete mho Niepuu zo. Mu puoe puo ki chayakezha pete gei mephromevo phiya. Kekreilamonyü themia kehoupuorei Niepuu za kiekelieu kelalie zotuo. Derei ukoe pele mo liro kikidi puo keleta. Mu uko kimhie di puo dze sikemo puo pelelieta? Siro mia puo dze pushü moro kikidi uko puo silieta? Mu themia ketseshü moro kimhie di puo dze pushülie vita? Süko dze dieliekevi se kevorko phi kide zivi shi idi thupie zhü. Tsüketso Niepuu bu japie puo dieko mho sükelieu chülie tenyü. Jisu Khrista, uko pete rhakelieu za nu, kenei se di vorkelie pete kelushüyawe. Kethezie pie Kepenuopfü tsüya, puotei kevi hau pie a tsü di, a bu puo za pu chüliekevi khakeshü la, siro u kehou pastor Visato, uko pastor rüve tuota di hienie kerüchü mu puo ze di, puo mu puo ze di kejieduo di mhachükebako, siro uko mission board puotei haikecü, puotei kevi puo, puotei kerükrü puo haikecü puo nu a bu rei vor di Niepuu za pu chüliekevi puotei pie a ketsü la nieko rei pezie we. Uko pukeshü kemhie di pastor Jiesengunuo pukeshü kemhie di uko kesi pevi se baya Baptist Mission Church shierei, UBC shierei süla a mia samia puo rhei nunu rei vor tha zo mote ho. Mu uko keze di huoniehuo petha rei setuo sikecü nu rei mo, derei tsiedo khe keze di chü la sashü khe, khe kere di tuo sashü khe ikecü kele nunu se di Niepuu die se di kepushünyü tuo ho. A tsiedo uko keze di kezashünyükecü mission opportunities, mission cha keba uko mhodzütsa, mu uko kikemhie di keze kere di mhachülie vi ga kecü sikecü rhei nunu se di kezashütuo. Mission ha mehokeshü ki Bible nu puo topic kemeyietho puo kecü, kezhatho puo kecü uko ngulie. A mission dze pu ro hau puya. Mu tsiedo rei pu lashütuo, nieko huomia a die hau va thepfü kerü rünyü ta meciete. Bahurei uko kitiekinunu rüvetatuo zhü ro, bahurei miazuonuopfüko, miazuonuoko, uko nu kenyütho ki pfhe kebako ki thala nu rei pa di puyate. Gas kha menuolie lo, kitho kikhau khalie lo, dzü rialie lo, tuota zhü sie ki kha menuolie lo. Uko nu kenyütho süsü puya. Thepfumia süha pu petsaya, derei thenumia sü pu pekraya. U nu kenyütho tuota liro u kitiekinu, u nu kenyütho, u la kemeyietho, we süha u le lakecü, rei la pesie la pa di meho lakecü. Uko Jisu dze mehoshü khe. Jisu a hie zo puo chü, puo mhatho chütsiya puo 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 ketseshü di, sidi puo latuo kezhü ki, thala nu kedipuo pu ga. Rürei la pesie la par di puo teiki khoketa mhodzü, rürei la pesie la par di nieko tuo vo kijü va la ketso, a lie chücie, a dze pucie. Dieliekeviu pu nu kecü, mu puo hauha puo nu nyü kecü la, puo kijü nu lhoukeba ki zo shierei, hauha kikemhie di keyie salietuo ga, ikecü süsü la nu puo mia 12 pie puo sidzi chü di petha meho vor. Pesikeshü, a yo phrüshütuo. Pesikeshü thuthe 7, khuso 9 nunu 10, Revelation chapter 9 verse, sorry, Revelation chapter 7 verse 9 and 10. A phrüshütuo. Hau sie a meho lashü ru, miapuorei phrühoulie kelho kro di puo tuo, süko seyie pedekejüko nu, u seyie pete nu siro themiako tsiu die nei nu pete nu siro u pfhenei kekra se phre tsiu u dzie nu kukuo tsopie di kedi bau nu tekuonuou mhodzü nu tha. Siro uko melie u rhie chü di sie, kelakelie sü kedi ba gei keba Ukepenuopfü mu tekuonuou vie zowe itha. English nu a pete phrühote derei. After this I looked, and there was a great multitude that no one could count. From every nation, cie, nko tsüko le si. From every nation, from all tribes and peoples and languages, standing before the throne and before the Lamb, robed in white and palm branches in their hands. Every nation, every tongue, seyie pete keshü hauha Jihova mhodzü nu, Kepenuopfü puo mengu we, Nagamia rübei mo le, Angamimia la rübei mo le. Kepenuopfü puo mengu we, kijü peteu bu khunhie puo, puo mhodzü nu vor thakecü. Die kekrei kekreikecü puyakezhamia bu puo mhodzü nu vor thakecü. Hauha, puo mengu mu hauha, siedzekesimia bu rei hauha, ngu di pukeba, mu hauha, kikemhie di chülietuo ga. Mathi 28:18 nunu 20 ki uko mehokeshü ki, nieko tuoshücie, kijü va la ketso voshücie, isilie. Tuoshücie, kijü va la ketso voshücie. Uko, Nagamia dze mehokeshü sie, mia dzükezha, kijüthu keca kesu kerüle pfüthe di, dieliekevi se vor uko tsoshü. Uko, Kepenuopfü Jihova mharhü puo nunu, mia uko si rei mo shie, thedze kethumia pukecü. Mia uko si rei mo shie, uko seyie kikecü puo shi, mia uko si rei di uko pfhü vor mo shie. Si rhekawa puo, themia mhodzü nu liro si rhekawa puo. Derei a pelekezhü Jihova medo puo kecü la, mia bu nu, dieliekevi bu vor uko tsoliekecü süsü pele zo. Mu süsü zo. Derei themia kitsa mehokeshü sie si rhekawa puo nunu vor di uko tsoliekecü. Se vor uko petsoshükecü, mu Kepenuopfü si di sünunu japie uko tsüshükecü. Uko thie hauha ngulie di, hauha se batatuo liro, theja hako pie uko vie chülie di, uko se batatuo liro, cünhie uko vo Jihova mhodzü nu kikecü puo pu thatuo ga? A mission chükecü a mha kekra nu rei chü phi pe, derei a chükecüko yo, a süha a rüchükecü la a chütuoya. Niepuu a n liethomia chü di, a khunhie puo mhodzü nu kevo nhie, no mha kekra rei a ketso mecie, derei no ruopfü kide puo ki a za pu chülie ga? No a la kikecü puo chüshü ga? Uko haki ha sü nieko hieko liethoko khrie phi baya, hieko rhu phi baya, hieko khrie phi baya. Nieko program kemeyie pete nu hieko bu vor di, hieko khrie phi di, hieko rhu phi baya. Haki ha sü hieko thetshe pfü, therhu pfü, mha kekra nu rei hieko nei di lietho chü baya. Derei khunhie puo, Jihova mhodzü nu kevo nhie, hieko ketso krata zokezhü. Line nu tha zhü sie, a leta zhü sie, a sie nu kethau a pfhe cha za mecie ho, a sidi a dzü vo pu ba. Kibu nu leta zhü sie a pfhe pa cha za mecie ho. A hako sü imagination zo, derei Kepenuopfü japie u tsükeshü, mhatho pie u tsükeshü, we süha kide puo chülie zhü ga? Joshua Project, uko hauha, uko statistic vi seya, mu hau uko website nu ngulieya. Joshua Project hanu mehokeshü ki kijüu nu unreached people groups mehokeshü ki 42% zie dieliekeviu vo tso molie shie. Sü ketupuorei nko chülie molio kijüu nu. Population meho lakeshü sie sürei 42%, 42.4%. Süzie dieliekeviu vo di kijüu tsolie mo shie. Dieliekevimia, dieliekevi zapu kro puo pukecü, Kepenuopfü vorta zhie ho. Kepenuopfü la vorkezhü sü penuo se bata ho. Isi di dieliekevi zapumia kro puo cie sidi putuote. Mehokeshü ki, hei n tenya ha, terhü chüzhü, kirki shüzhü, mhaneikecü, puotei thela nu vortuokecü Bible nu pukeshü, thecie nucie vortatuokecü pu tha mo we. Derei penuo rei vorta zhie nya ha, izokecü uko mhodzü ki süha le menuokeshü sie süha rei lelie vi batakecü uko puotei shicü nu ba we. Kijüu Kepenuopfü pie uko pele shüte. Uko ba nunu, Niepuu, mia bu nu n lie pie n vie chüliecie. Mia bu nu mia kekra bu krodi chü di n rüsuocie. A themia bu nu Kepenuopfü pie puo vie chüliecie. Idi kecha chü keba shie. Khinhie a therie nu thedze pukeshü kemhie di, a zuo tuoketa, tuotatuo kezhü ki a bu kitho kikhakha nu sü mu phone chüpie a zuo tsü di, a zuo no kitho kikhakha cie. No va puo la vor di kitho kikhakha cie. Ikeba mhietatuo nhie. Uko khie uko mhora thie, Hindumia, Muslimmia, Tibetanmia, Nepalimia, Sikh, Punjabi, Marwari, Kachari, you name it. Uko ze lhou ba. A khinhie ki mistrimia puo hienie kerüchü ba ro puo, a la nightmare te sü, pu keyie za ta mo kishi derei, puo mhachü di, puo Nagamia dze si phite, a puo die pele tsikecü sünu rei pu tha mo, derei puo meda rei zo ba monyü idi le ba. Uko dze pu pesuo se zo pie a ki pu. Hanie kesi pevi rei phi zo be. Derei hienie kerüchü keba nu, kehouki kechü dze pu, mha kekra pu di sidi dietholieko mo dze pukecü. Hedi hailiro, a bu nu a dieliekeviu pukesie, dieliekevi tuo mo, thakie kevi tatuo mo, kitatuo mo ha, ikecü puorei le ba ho. Uko thie, uko khie, uko mhora. Kehira zorei mission field te zo ho. Hauha rei mission field ta zo. Hieko, n zü sie, kho di BOC nu, BOC market nu. Hieko Sokhrizie. Sokhrizie nu hieko market communityko ze di kehou. Sidi hieko kehoulie di hieko kerüchü ba. Mia kidepuo Kepenuopfü liepie u vie chülie shi sü Kepenuopfü mu puo zo. Derei, nko vo mia ra market ci cü puo nu le di kanieko ze kehoutuo icü sie mia vor rei lho. Unie mia puo kenie uko die rünyütuo mo kidi shi. Derei, hieko mia 500 puo le ba ro mia 800 ki puo vor. Uko kede zo be ho. Derei, ahibi de, program ekta thakibo, girja khan prarthana program ekta thakibo de. Süsi zü zo. Nahile cü sa mo. De ahibi de si zü zo. Derei sü themia kekra vor, sidi hieko zapu chülie. He mia bu nu vor u ze ba di, khunhie puo lata di, he a Khrista dze si mo cü, mia puorei a ki pu mo cü, itakecü sie, a pejotie, nko pejotie, kepelemia chütuokecü, haikecü puo u nou chüti vorkecü süsü chü. Hieko rei, cithie nu mhachü di, keze ler di, Kewhira town nu non-locals tuokecüko, nko tephriemia ya, sikecüko donu mhachütuo di hieko rei hieko mhatho sede tha ho. Hakoha mission opportunity kecü, uko home ground nu hakoha bakecü, unreached, uko thie Nagamia di, penuolie di nu uko by default, default setting-u ker zü sü Christianmia di kere uko. Sünunu, we take it for granted that they are Christian, our children are Christian. Derei si mote, uko petha se share mo zü shie. Kepele hauha, u zie nunu kepele chülieya mo. Rünyü di, uko Bible nu ngulie. Pu moro kikemhie di silietuo ga. Rünyü di kepele vorlieyakezha. Uko Nagamia rei kelakelie pie u vie chülieko mo. Pu kiyie tuo mo kidi shi de kekra bata mecie ho. Hauha rei mission field puo takecü uko le khe. Children ministry mehoko süki, ndunhie daru zu mhaneikecü vor di uko nuonuoko bie pesuokecü süsü chü ba. Derei thie mhapuo uko bu lesü lekesashü nyükecü tse metha mo. Thie ler di uko kevü keba hakoha internally. Thie ler di nu uko kevü keba hakoha u khru, u melou, mu hakoha kemichie bako. U bu sie di Jisu Khrista pele motatuo bate. U bu sie di kehou pele motatuo bate. U bu sie di kecha pele motatuo kecü. Mha kekra ler di uko nuonuo hakoha kevükecü chü bate. A video yopuo ngu. Europe nu city puo nu YouTuber puo vo di nu street nu themia ketso di Khristan, who is Jesus? Jisu supuo ga, khriesarüko, teenagersko. Puo religious teacher puo zo mhie. Puo sicü puo zo mhie. Puo dze rei si mo. Puo Jewishmia puo zo mhie mu. Cie generation share zhükecüko, haikecü, ngukecü tsü, u shock chü sekecü, thie uko nuonuoko hauha rei mission opportunity, mission field za se cü puo takecü hauha ngulie. Uko chazou bo kemaya la za shükhe, uko khieki thie Assam, uko ciki Assam, uko mha kevü sekecü chü ba Assam nu. Mu kepelemiako mhathoko hakoha la mha kevü sekecü chü ba. Assam mehokeshü ki, 7% zie Christian mo ho. Uko Nagamese sü kenyü tsü za shü zhie ta Assamese parta ze. Pete pu tsilie mo derei. Uko la sü, zapu chü rüse. Hieko süla Assam nu hu tuo zü, aya, Assam ha Nagamia lie le. Mizomia vor di, teicie kenie se, mission field nu ba di Assamese do dzü baya. Nko, thie nu ketse süso du vo, nko ze kerüchü tuote. Sitsilie morei, nko communicate chüliete uko ze di. Hakoha mehokeshü sie uko khieki ba zo. Tripura mehoshüke 5.5% Christian. Mu kepelemiako zorei ler di tribalsko, Tripuriko, süko thuo pekra. Bengaliko, süko sü kepelemia tsa to late. Tripura uko khieki ba zo. Mu hauha rei thie. Süsie Bihar le lashükhe. 1% rei mo, 0.3%. Biharimia ki dovro ngu donu ba. Hakoha uko khieki ba Gujarat, 1.2%, UP, considered to be the largest state in India. Hauha, not even 1%, 0.18% Christian. Ha pete Joshua Project nunu se par di pu ba ho a. Thie, uko mehoshü ze metha mo, uko cie pa di, kekreiko rei ba se Maharashtra, Orissa, Jharkhand. Hakoha mehoshükhe, uko thie mission opportunity bakecü. Nagamia sikecü la, thie uko rei, uko zatsa, uko vitsa, uko tsütsa, uko khro meho si. Thie hako pete uko lietakecü süsü ngulie we. Chinamia kijü nu puotei kecü toyo puo uko ze lhou. Uko mehokeshü ki, uko kepelemia ba sede shie si ba. Derei meho lakeshü ki 9.23%. Uko rei sikecü kepelemia partakecü süsü ngushü. Za thor uko country-u sü. Koreamiako pukecü, hieko keze kekrothoya ba di, mu uko pukecü, mia million 100 sü kepelemia chütatuo ho, Chinamia, uko sidi pu mu uko pele. Kekreilamonyü uko Chinamia donu mission chükecü uko kekratho kecü süsü ngu ba. Thie, lie maya thor zhükecü Southeast Asia, nko 15.9% pete rhe kesashü liro Southeast Asia sü country ba sede. Pete mehoshü liro sikecü puo nu ngu lalie. Mu a mha puo ngukecüu ze, hakoha uko lieta zo le, a sidi ngu. A mia sa chü, dieca puorei pulie mo, a kikru hai, sidi hieko vo mia ze lhoukecü. Kekramiako missionarymiako volie ako mo pete nu hieko volie. Duo la ro hieko zieu la. Hieko telie mo. Hieko sidi vo di government churchko nu hieko vo kehou tuoya. Mia thehie chüzhüko nu rei hieko ze mia hieko kieshücie hieko vo tuoya zo. Hieko zieu la. Hakoha nko mission field takecü. Rural areasko nu, kekramia foreignersmia, kekramia mote foreignersmia bu lekecü sü restriction ba seya. Derei hieko zemiako ze di rural areasko nu rei pete hu volieya zo. House churchesko, underground church di puya uko. Hakoha nu lekecü, puo kere ba thorya. Hiekoe, uko mhie tuo zo di hieko le mu palieya. Hakoha opportunity za thor le. Mu Southeast Asia pete rei, Vietnam shierei meho si, Laos shierei meho si, Cambodia rei meho si, nko cuta shie, nko sü, nko themia süko rieta, süko rieta, süko rieta zo. Thailand nu le zorei süko rie tuota zo uko. Hakoha, Kepenuopfü thejapie uko tsü mo me, opportunity mo me, uko sükoha leshükhe. Thie Arab countries, 9%, hau rei par phita zhükecü sü Korean mission we hadzü vor di hieko va WEC, World Evangelical Council Committee, okay. De WEC, süha pukecü Arab countries ko rei puo nunu mhachü di nu 9% ki puo khor phita zhü se, sikecü puo pushü. West, ndunhie 80%, 90% tuokecü, thie hauha tekerta zhükecü, 60, 70 nu kerta zhükecü. Uko thie, la vo morosuotatuo, la vo morosuotatuo mo, kituo mo ha. Sikecü tei puo nu batakecü. Mehitable Simkins kecüpfü puo, 1802 nu, R. Pierce Beaver kecü puo dze pukeshü, thenuhapfü dze pukeshü. Uko, khusü puo, keze di, mu 1802, 18 hakeha, 17, 18 hakeha, mehokeshü ki Americamia missionary ketse se keba teiki shie. Mu themia mission lau nu se keba teiki. Uko khusü puo, keze di dinner tsü di puo zeko ze di ba shie. Mu si bakecü ki hapfü we Mrs Simkins we uko wine bottle puo se par di uko hie sü phrelie di mhatsütuo di sikeshie ki hapfü we puo ba nunu uko süteiki wine mata meciete. Uko wine hie puo, a wine bottle mu mehokeshü ki wine hie puo mehokeshü 1 cent raka puo sitate uko. Puo ma raka puo kecü nu uko ciezü krietuo zhie. Mu uko hayo ha kria mo di, puo ma hayo ha pie mission field nu süsü tsüshie. Huomia Bible rei ngulietie ha. Huomia radio yopuorei ngulie di Jihova die rei rünyülie vi le. Puo kele shi tsü puo kezashüshie. Mu sünunu uko sidi, uko kerüchülie di The Cent Society, CENT, The Cent Society, raka puo society rhei nu te mo. Sikecü sü uko pesielie mu hauha missionary ketse torpie kijü kela pete nu süliekecü süsü ngulie shie. Thie uko mission dze kerüchü liro, nie kehou siya mo mo shi si mo, derei kehou kekra mission dze kerüchü liro, budget-u raka kide tata. He u rünyü vi se nieko die, derei kedi ki pata. Uko siyo nunu mission chakha chüwaya. Nieko die rünyü vi se, nieko project vi se tsü puo se vor kerüchü ba zo, derei kedi ki patata. He uko ciki tha zalie khe, meho zashü khe. Mha sikecüko puo pie uko mission süsü morokesuo rei chakha chükewa süsü sikecü tei rei nyiya. Thie we chütuokecü sü, we tuoshütuokecü sü ha le pekrashü mo liro khinhie pukeshü kemhie di, puoteiu tsa mimia ta zhükecü, a nieko rei pete si ba mecie, derei cie. Uko khie uko mhura mehoshü khe. Uko khie uko mhura mehoshü khe. Puoteiu rei mimia ta zhie le. Ndu-nhie, vo Assam nu hieko medo chü di loudspeakerko, thiedzü uko michie shiya, tsiedo tu horn, horn, horn. Mu sü hieko kehouta zhü shie, hieko zeko, sir, kiman uthabo uthabi. Kitewo pie kerükrie se, pie kerükrie se di themia bu gospel sü silie morosuo mu. Thiedzü a sikeshü ki, it's just 15 years ago, 20 years ago. Sidi hieko rükhrashü di hieko zapu chütuoya. Teicie die pengou parte, sü chü salie mote. Sü chülie mote. Hieko program chü zo shierei, hieko se vo di, mia u pfhe siliekelho, Mia u ngu ba u ngu meyiemeluota kelho, hieko vo süko pfhülie di, thechü süko nunu hieko programko chütuote. Nieko rei mission lukia ki chü bakecü, nieko rei reality hako si batuo. Puorhi krei sete, puorhi krei sete. Mu nko, a süla, hauha, pukeshü ki, nieko agree chütuo mbe shi. Derei a mha puo pushünyü. Mu a hau le ba. Kepechü bu votayie gospel cha khrüsi. Gospel cha khrüsi. Mia bu nu dieliekeviu cha khrüsi di kecha chü molie kenjü mu chüzhü zocie, chüzhü molie kenjü. Derei Bible nu ngukeshü shie, mia bu a la nieko pesetuo, mia bu a la nieko dukhrituo, mia bu a la nieko pesü pemvütuo. Chau sü mere mimie zhü zotuo. Derei sikezhü la dieliekeviu we kha mo. Ne ketekra mu pukra. Thiedzü u krünuo pukecü, nhasuo, nhasuo dalie mo shie. Da sü mu pukra shie. Süla nhasuo ro thewa, moro piwa morosuo shie, isi baya ho. Dieliekevi sükemhie kezhü puo. Ne ketekra, phakra, mu pukra. Opportunity nko ciki, bakecü ki, thezhüu lekeba ki, uko vülie khe, chülie khe, kemo shie, puotei krei sekecü, India nu the challenges around us. Uko khieuko mhura challenges kikemhie kecü kro puo ba ga, religious persecution sü uko phir di, cie sü rünyü, rünyü, rünyü vo di, u mobile nu mia WhatsApp nu vor zorei, lepie, le kemesi rei se mo vota zhie. Hakoha, uko khieuko mhura, kra thor zhükecü minorities and Indian justice system, aya phrüshü di nu. A ngo se ba, mehokeshü ki, uko thie kedie chükebako, mehoshü zhü shie, 39% themia u mezhü puliekelhoko shie. Minoritiesko. Kemethuko moro nu mia bu u tepie kedie chükewa. Judicial system sikecü puo, kecü süha thupie keba. Mu hako Muslimmiako, Adivasiko, Dalitko. Puorhi krei se zhükecü, puotei haikecü puo ngushü. Süsie a ler di New Education Policy, hauha rei u Catholic father puo thushü mu, hau rei phrü menuo vokeshü ki, hauha rei thie NEP hauha mehokeshü shie, 2020 NEP hau khakeshü hauha mehokeshü shie, puo mho zivi thor. Education system-u bie pevi sekeshü sikecü sünu sü ba si. Derei puo nu lerkecü ki puorhi krei za batakecü. Hindumia dze nanyü kepetha. India bu nu Hindumia rüna chüketuo. Haikecü kele seler di khashükecü, SCERT zo shierei control chüler takecü hauha ngulie. Hakoha meho lerkecü ki puorhi puo krei ba zo die kecü hau ngulie. Uko Hindu a thie hakia nu political parties, party puorei petsu rei tuo tha mo. Derei uko puo scenario puo krei se batakecü, puorhi puo krei se batakecü, uko Uniform Civil Code mehoshü khe. Hakoha pecha mo di, uko rei hakoha, thepie hakoha uko gei rei vorlie vi. Hakoha vorta tse metha mo, uko ki shituo ga. Uko kikemhie di response tuo ga. Uko süko sü lekezhü kro puo Assam Healing Practices Act. Uko tsiedo kinu, nko hanu rei, assembly nu rei hauha kepu di hauha kepetsu die khashü. Hakoha lerkecü, thie hakoha se di nu, prevention of evil, sishie. Mha kesuo lertayakezha, themia hakoha kepelemia di nu witchcraft rei lievi, morei nko Christianmia healing servicesko chüya. Hakoha za se di nu vor di themia bie pesuo bate kecü kele nunu haikecü seler di u khakeshü süsü chü. Nko hakoha, uko khieki, hakoha uko challenges kro puo, hakoha perhie di uko mhachü morosuokecü. Chazou la pa keshü ki thie Thie chazou pakeshü ki atheism, atheist. Jisu Khrista pele mokecü, Kepenuopfü puorei pele mokecü in that sense. Kepenuopfü puorei pele mokecü, süki rüka ngulie zü sie sü tsi zo, kijü nu meyielie zü sie tsi zo, a neilie zü sie sü tsi zo, a mhatho chü pevilie sie tsi zo. Communistmia hau peleya. Siata ro kita, tsita zo mu sü. Sicü zo. Sükinu tebota zo. Siata zü nhie kita, tsite. Thie, hakoha, kele, puorhi krei sekecü hakoha, pete vorzhü. Kerüchü vokecü shie. Bible nu sidi thupie ba le, sidi puya le, derei, thie kelhouzho nu si mote le. Die sikecü pu par bate uko rei. Uko rei die sikecü kro puo se bate. Bible nu haidi thupie zhü le, derei. Lhoukesie nu hai le, hamhie le, hai vo morosuo le. Challenges hakoha, thie uko mhodzü bakecü. Thie chazou zo shierei, thie December kinu vorta zü va puorei vo mokecü la, vo di mha morokesuoko cha di vortatuo mo di, hieko lie nu China nu vo. Kedipuo la shi si mote. De a te a le pesuo sete meciete uko. Ba vo do puo zhie a bu airport nu ba. A ketso la. A bu tha la tha. Pephi la di a rhei la. A mhodzü tsa nu a rhei la. A dipuo di rheiko mo zo. A ketso sete. A süla he di, hauha, rü mota zo le ha. Rütuo ba mote le ha. Mu pandemic sie, thezho kekra ta lerta si. Thezho kekra khapie, bau shierei kepelemiako phakecü, hieko kehou zo shierei kehoulie ba mote. Sidi a votuo keshü nunu uko kekielie di hieko vo resort puo nunu kehou. Mu sünunu uko rei mia kekrau vo di kengu shie. Sidi uko rei kengu a rei sa sidi hieko kengu mhacha se tuo di hieko vo kengu kecü puo chü. Vo keselie kenjü batakecü, government thezhoko bie pere thorpie baketa. Thie haikecü India nu rei bate, Chinamia dze pu tha a, thechü kekrei kekreikecü nu rei. Rüli, rüli, rüli nu challenges hakoha, kra mimie zhükecü. Kepelemiako, hakoha bu thie uko chakha chüwatuo me. Hakoha la nu uko chü motatuo me, tuo motatuo me. Mission ha kepu shie ro, mission ha kepu shie ro, khakeshü dze rübei zo. Kekreilamonyü Jihova rei khashü di mission sete. Johan 3:16 nu, puo nuopfüliu khashü shie. Kijüu khriethorkeshü la, sü puo kekhriethote. Puo kekhriethote. Uko thuo leshü khe. A süla lakipuo missionarymia ya phi di, hieko mission field nu tuoyakezhako, kehou nu se mhachülie suota, jata, hieko nei mota, employment ba mota zü la hieko vo missionary chütuo mo le, a lakipuo sishüya. Sirei zo mo. U krü we tuota zü ki, u krü rei, u la kecha chüshü di, mha kevi pupie u tsüshü di, rüge la pa di u pfhe tir teshü, u mhidzü shü baya ho. U kehou rei, u kevor pfhele kelho chü di, u pfhe baya zokecü. Thie khakeshü hau ha. Thie, u kehou nu rei mecie zo, hanu rei. Kho hieko kehou nu rei. Mia nuonuo kekhrietho kro puo. Mia nuonuo kevitho kro puo, ketsepie mission field nu tuo. Khakeshü hau nu ha, uko thie. U nuonuo rei, u krü rei lievi for that matter. U nuonuo u kekhriemiako. Mission hau ha Jihova khashü, Jisu Khrista khashü. Puo nuopfüliu, puo kevitho te. Uko rei thie, khashü morosuotakecü. N kekhrietho di puo ga, no sü rei khashü morosuota lievi ho kecü. Mhaca kro puo, pushü di uko puo thala chülietuo. Uko Luke chapter 9, verse 59 nunu 22 nu ngukelie ki, Jisue mia puo unie kerüchü, no vor a siedzemia chüliecie, sile. Derei themia sü Jisu ki, thale, a bu vo di a puo khru a periecie. A Bible verse-u phrütsi hotuo. Puo priorities. A bu nu vo di, sorry, puo priorities mo, puo social obligations. A bu nu chü morokesuoko chüwa di süze nu vorcie. A bu nu a thuo hauha chüwa periecie. Social obligations hakoha thie u phapfü batayakezha. Derei Kepenuopfü uko kiekecü ki hauha mo le. No, cie, urgency, cie morosuote le, no vorcie kecü. Süsie, it demands prioritizing of the gospel than physical needs, than our needs. Nko süyo nu Johan thuthe 4, khusoku 31, 38. Jisu Khrista puo kezeko, puo ki, Kepethau, no die pu thor bate, no merei thor bate, no mhatsülietacie, no rülilietacie, no mhatsülietacie. Sidi puo ze kerüchü ho. Sikecü ki puo kezeko kituo puo ga, hauha sü a tsa zo le. Hauha sü a chütuokecü, a puo ketsekeshü a purpose-u le, puo sidi puo zeko ki pu. Thie u priority kia ba ga? Uko priority kirapuo tuota ga? Uko sürei leshü khe. Süsie, thie, Mathi thuthe 14 nu, regardless of the recipient. Themia n thuo n die rünyü tuo mo mo ga? Seyieu thuo du puo ga? Seyie kevilie vi, seyie kesuolie vi. Derei meho zü gospel ha seyie kesuoko lie vi kua ho. Mia u se seyie kesuo shie züko. Arunachalko dze shi zü, nko Arunachalmia ze keperokezhü Arunachalmia huo ba mo shi, derei uko donu pua zü, Nyishiko ha, kerüza thor themia züko. Kerüza thor zo, isi di puya, derei kepele chü kekra tho tsüko te cie. Assam nu, hieko vo di mhachüyakezha Mising tribe puo baya. Mising hakoha se di, seyie kekreiu hakoha se, tsü kecü rütho seyie. Puo dietho mo, mia puo dietho tuo mo, isi di uko ki puya mo, themia hakoha Jisu Khrista lie kecü kekra tho kezhü sürei ngu lalie. Thie we thie, Jona nyimia rei zü puo ketsekeshü ki, tsü bu seyie tsü bu nu, Jisu Khrista lie pie puo vie chü zo, uko kejo va, uko kejo cha zo morei vi. Derei Jihova plan nu we khinhie pukeshü kemhie di, mia pete lakecü, mia thuo lie nyü rei lie nyü morei, lie nyü mota liro, n phi kepfhüwa di, n phi chü kemesa di tuotaliecie, isi ba zü zo. Nko lie nyü mota liro si zotacie, derei pukecü we mese we. Mathi 16:26 nu, ruopfüyo puo, word, ruopfüyo puo, ma kijüu ki zakecü, Kepenuopfü mhodzü nu. Puo ma re thor zokecü, hauha rei ngulie. Sikecü la, urgency, ruopfü hau bu siata liro kituo ga? Kepenuopfü süza si mo di, Kepenuopfü pie puo vie chülie mo di, puo bu siata liro kituo ga? Gospel hauha boundary ba motakecü, meya liekevi de, meya sü morosuokecü, mu hauha themia supuo willing ba ga? Themia supuo chünyü ba ga, sü bu chüyakecü. Mu sü ketho tuo le. Missionarymiako meho tuokecü, mia kro puo ze kese, mia puorei a ketse mo le, kehou puorei a sponsor chü mo le, missionarymia kro puo sidi vo mhachütuo ho. Missionarymia kro puo, u sponsor rei vi se di mhachütuo. Derei missionarymia kro puoe duoba do puo ration khrülie liro, süsiu kedipuo tsü la di shi. A va puo rüve country puo nu pfüthe vo ru, vo missionary mia puo puo kikru ze kese. Puo nuo, a nuo de, mu yopuo a nuo ki visa puo rüka za. Puo nuonie leshü phrülie kenjüte. Fee ketsepie leshü ki n shülieketuo rhalie kenjü kezhü la. Sidi home school chü ba shie. Si ba, süla a süsü lelie mote a ro. Di home school la. Mu a ro unie kereko rei le tsilie mo. We rei mhale pesü se a mo zo sü. Unie kereko rei le tsilie mo di shi di. A ba nu ba di mia tsatsa tsüshü mu mia ketso tso di duo la nu unie bu leshü ki nu volie mota. He unie bu leshü phrülie mo zü shie kita. Thisie duo mhie ta tsüko chü di a ba nunu unie ketso di shi ba. Si ba ro, tuo kitie pa ro puo nupfu, a ki, hieko education a expensive se le. Sikezhü la formal education, a nuonie ketselie kenjü le. Si. Ya, süsie a bu, vo nie kinunu, diezhüko morei pu za se a si ba. Thie, a thuo vi se balie vi, a thuo mecie se balie vi, die kekra si balie vi derei, a tuo nyü moketa shie. Themia mhodzü nu melo pu zü puorei Jihova kiepie puo lie chüta zotuo. Nko chülie moketa shie. Hauha. U nou nyü sekezhü puo ciedo nko kehouki pushünyü ya le. Uko chü moketa shie. Jihova we, puo mhatho bu tsi zotuo kezhü la, puo kehoupuorei ketselie vi zo le. Derei uko chülie vi ba we. U kehoue chülie vi ba we. U kehoue kijü va la ketso volie vi ba we. Mu u nei thor, uko pastor thie, vo chazou, mission exploration, mhatho puo chütuo di tuo shüzhü kecü sü rei sishüte. Uko thie, chü khe, meyaliekevi de, meya pa di, Jihova lie chü khe. Khashüliekevimia, khashücie. Nie süki rüka rübei cha ba mo ho, nie nuonuo rei khashücie. Nie rei nie thuo nie khashücie. Khriesarümia kicükideu ba shi. Thie mission opportunities, it's endless. Mu thie a kemhie zü mhie liro, missionary chüzhü shie a cha meya mere phite. Kekreilamonyü, a secular tsa mhapuo nu rei master chü mo. Theology rübei phrükecü zo. A kemhie zü puo liro chazou pakecü ki mere phitakecü. Derei thie professionalsko, medical profession lievi, education nu lievi, thie puorhi kekrei musicians lievi, art, thie hakoha puo cha meya thor baketa. Hakoha themia, a kinumia hakia ba. Hienie missionary chütuokecü, a la nu themia ze connect chülieya mo. Derei puo la themia ze connect chülieya. Kekreilamonyü puo teacher chüyakezha la. Mia a si mo, derei mia puo si seya. Puo teacher chüyakezha la. Mu sünunu hienie kro, hienie zumia, hienie kekhriemia, meya palieya. Thie, u va kra tsükecü, Creative Access Mission. Diakecü puo mission nu puya. Creative Access Mission. Mu hau tse, no musician, mu Koreamia thie hauha chü thor tuote. A ciedo Koreamia dze pu se, Koreamia tshe se tuo derei. Koreamia hau chütuoya. Cafeko khulietuo. Vo di, süsie, vo di, music teacher chütuo, English teacher chütuo. Sidi nu, vo di, dieliekeviu zapu chükecü. U rei u thuo mha kralie. Mu mia bu rei u geinu Jihova sikelie. Puo cha meya thor zhüwe. Lieu meya thor zhüwe. Mu lieu mere vi zhüte. No ciedo kedipuo chülie vi ga Jihova la. No ciedo kiketso no chüshülie vi ga. Uko keze kecha chülietuo khe. Kekhrie kehou, Kepenuopfü uko rüchükeshü, hau nu, n rüchü liro, Niepuu bu tsügeinu n se di puo lie chü pezha pechashükelie chücie. Uko keze kecha chütuo. Niepuu tsiedo n rüchüshü di, n bu nu rei tuoshü morokesuokecü huo n rüchüya me? Niepuu tsiedo n rüchü di, n bu rei chü sashü morosuokecü, kha sashü morosuokecü, cha sashü morosuokecü, mission la n nounyü pekrakuo lashü morosuokecü, Niepuu tsiedo n rüchüya me? No tsiedo puo pfhe rünyüwa di laketa chü hiecie. Niepuu tsiedo puotsa puo la n rüchükecü a süsü pele, mu Niepuu bu n geinu puo mhatho chütsishükelie chü thienyü. Uko keze di mechü kecha chütuo khe, Niepuu u rüchükelie kemhie di u khapie Niepuu tsüshü khe, keze kecha chülie vite. Kekhrie n chükevü Kepenuopfü, no hieko bu miapuorei bu kajüketa medo mo di, no sietse nunu nuo Jisu Khrista ketsepie khapie hieko tsüshü. Nuopfüliu khapie hieko tsüshü. Mu Niepuu sükemhie di, no hieko bu nu rei khashünu kecü, tuoshünu kecü, chüshünu kecü, no tsiedo pie hieko chieshüte. Niepuu rünyükelie pete bu theja nguliecie. U khakesakeshü pete bu Niepuu, sügeinu u kelhou nu Niepuu, lhou kechü sa, lhou kemeya sa, lhou pevi sa kuokelie chücie. Niepuu kehou hau bu nu, no kikelie kemhie di, Niepuu kehou hau bu kijü va la ketso n lie chücie, n zapu chücie. Uko ministry, uko mission, uko mission fieldko pete bu kruo theliecie. Puo si vücie, krei puo süzie vükelie chücie. Japie mhatho pete mho süsü mu, japie tsiedo u khakeshü peteko tsüshütacie. Jisu za nu chashü we. Amen. Uko Niepuu kerükratsa kecü nu letatuo mu liethoko nieko pezie rei shierlietuo me. Nieko a rükra tuolieketuo la hauha tsücie. Ikeshü hau mha kezha puo, süla mhakipuorei menuo mo morei mehu mehe di Niepuu ha he hauha tsüsuo. Korinthmiako 11:27 nu, süla kehoupuorei puo tou chü mo di, Niepuu niekhrüdau tsü, morei puo heu krie ro, puo Niepuu mou mu puo zieu kitsa jotatuo, isi. Uko keze di, we puotou ba nhie idi lakipuo le baya, derei Niepuu mhodzü nu le mo di kekrü rei tuoya. Süsie lakipuo, we si tuo di Niepuu mhodzü nu rei kekrüwaya le. Uko cie, kecha tei puo selietuo mu sünu, u thuo u chü kemesa pie Niepuu tsüshü di, puo heu nu vorkeliemia chü phre khe, keze kecha chülietuo, kejo kephra tei puo balietuo khe. Kepenuopfü, no mesa, mu no hieko bu mesalie nu di no hieko ki pu se. O Niepuu, siro no n die nu hieko chatha lakeshü, hieko bu mesa mo di n zie n chü n zie tsü hie nu keshü. O Kepenuopfü, no ngumezhie di hieko chü kemesashücie. Chü mo, chü zie pfükecü Niepuu, chütsi chütsolie motaya le, muwaya le, chütsolie motaya le, no hieko Jihova pie hie tsücie. Si tuo di mhodzü nu kekrüwaya, si mo di mhodzü nu kekrüwaya. O Kepenuopfü, kemesa Puo, no hieko kejo kemu phrakeshü pete chü kemesashü, chü kemezhüshü, sidi hieko bu mhodzü nu lieliekeshü tsücie. Kekhrie Kepenuopfü, hauha, thasi dzü puo, mu ruoti puo, niekhrüda puo, hieko mhodzü nu kezhü zo we, n theja se moliro, no ngumezhie di, japie hauha mho shüshücie. Japie thasi dzüu mho shüshücie. Japie niekhrüdau mho shüshücie. Haha bu n chü n zie shü di hieko kelhou nu lekelie chücie. Haha bu le di Kepenuopfü, hieko chü keshürho, hieko chü pevi, hieko chü pekuo, hieko chü kemesa, hieko chü kethepfu, sidi hieko bu n la lhoukeliemia chücie. Kechükenyü huo, u nou kemezhiekecü huo, u nou tsopfhü cinhakecü huo, tsiedo vor hieko donu ba me? Kepenuopfü, n chü n zie haha bu thu kepeluo, keshürho, kekuo se vo u tsokelie chücie. Huomia u nei u nou mvü di u tho rei chü khrielie, sidi vor hieko donu ba me? Niepuu, n chü n zie ha bu süko sürei kelhou nu, Niepuu we, krus geinu a la siakeshü puo zie pekrukeshü we kecü, u bu rei süsü rükra di n thezie sa kuokelie theja khashücie. Sekecü mhodzü, n bu chü kemesashü nu n ki chaya. Siro hieko lietho chüshüketuo, hieko khro hakia thaliete. Hieko chü kemesaliecie Niepuu. Hieko dzie chü kemesashücie, hieko kelhou chü kemesashücie. Hieko bu sidi hakoha se di, zakeshü nu, n theja zashükelie chücie. Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen. Niepuu mizhü kesepie kebau nu vorlie khe. Puo khrieyakezhamia pete, kehoupuorei puo ze di vitho chükeliemia, kehoupuorei puo ze puo chütuo di mo puo mu chü puo zie puo chütuo u pepikeliemia Niepuu he hau nu ler di keze tsü khe. Puo niekhrüdau chüpielie di, Ukepenuopfü tsheshü di, dichie pie uko tsüshü. Süsie puo tezieu rei chüpielie. Sidi jashü di khapie uko tsüshü. Uko pielie liro pete pielie di kecha chü balie, sidi kemetha di keze chüphretuo. Pielieta liro, uthuo ba nu rei kecha chü balie, uko keze di pete kemetha di tsütuo. Johan kerieu 1:7 nu, derei puo kezie nu tuoyakezha tuoi, we rei kezieu nu lhoutuoya ro, we huoniehuo ze kekrothoya, mu Nuou Jisu zie thuo kephouma pete nunu u chü kemesalieya. Mathi 26:29 nu, a nieko ki pushütuo, a a Puo kedi nu nieko ze di khubedzü kesa krieketuo zhau tsolie kemochie, mhakipuorei a khubedzü hau krie salie lhote, sita. Korinthmiako kerieu 10:16 nunu 17. We pie Ukepenuopfü tsheyakezha hieu, süu Khrista zie se vie rhe chüketa puo mo me? We niekhrüda bi chiekecü ki, süu we Khrista mo gei keze puo chüketa puo mo ü me? Kekreilamonyü niekhrüdau puo zo. We mia kekra shierei keze mo puo zo, u pete keze niekhrüda puo keza tsükezha la. Pitor kerieu 3:18, Khrista rei u ze Ukepenuopfü ki volieketuo la, kemiathou bu miatho kemoko sü chü, va puo chü di kephoumako la sie, chü phu tsa we puo pesiewata zo, derei ruopfü tsa we chü perheilaliete. Derei u kejo kemuko la puo pie kerüzha, u kerüzhüko la puo vümvü, kepechüpie puo gei keshü la u bu sürholie, mu puo kevüpfüko la u chü kemenelie. Isaia 53:5. Johan 6:33, kekreilamonyü teigeinu vor di kerhei khapie kijüu tsüyakezhau sü, Ukepenuopfü niekhrüdau zocü la. Johan 6:35, Jisu sie uko ki, A sü kerhei niekhrüdau zo. Themia kehoupuorei a ki kevormia merütalie lho, mu kehoupuorei a peleyakezhamia terhüta lho zo. Mathi 26:26 nunu 28. Siro uko mhatsükeba nu, Jisu niekhrüdau chülie di jashü mu bie chieshülie. Liepie tsücie, hauha a mho zo si. Süsie puo tehieu rei pielie di, ja shü di khapie uko tsü di sie, nieko hau krie phrecie kekreilamonyü, hauha themia kekra phouma valieketuo la kru kepar dietsi diekhokelie a zieu zo. Uko pete kemetha tsü nyüketa la kepfhe thate, derei u ba nunu Niepuu thezie ba zo khe. Hieko Kepenuopfü Jihova, nuo Jisu Khrista bu krus geinu hieko la siakeshü, puo pelekelie geinu kelakelie hieko ki vorlie. Puo geinu hieko bu thie hieko kemerü puo nyi di lhoukelie la kethezie pie n tsüya we. Puo se kemezhiekeshü, puo zie pekrukeshü, hakoha la kethezie pie n tsüya. Mu Niepuu n pezie we, hie bu ha tsü mu krie di, selie di, n theja hakoha rükra, hie kelhou nu kevimia chü, theja kepfümia chü di lhoucie. N liethomia chü, n dieliekeviu la hieko nounyü, sidi lhouketuomia chücie. N pezie we, Jisu za nu. Amen. Kemetha di tsülie vite. N pezie Pastor Atuo. No thie zhapu chükeshü nu rünyükeliemia pete chie kesa lashü mu theja ngu phrekelie pelewe. Jihova bu japie no mu n kikru tsüshü di vorketuo teisozhako nu rei n se pezhakelie chü thienyü. Uko cie pete keze sie thalie di thekha tsali kelilietuo, tsali khu 22, pete keze sie thalie. Kecha chülietuo. Thetse theru zayie pete se n tsüyawe Niepuu, no hieko chükeshüu, hieko rüli medoyakezhau hieko kiekelie Kepenuopfü Jihova. Tsiedo hieko kerüsuo mhathochie hau nu Niepuu, no n die se vor hieko petsoshü. Niepuu, no hieko n ki hieko mezhie melokeshü, hieko khapie n tsükeshü no süsü sie. Niepuu, süla hie n ki chaya, die zie kechü melou khapie hieko tsüshücie. N pfhe rünyüyakezha melou khapie hieko tsüshücie. N medou si di Niepuu, no ngukebau, no sikebau hie bu ngu mu si di, Niepuu n zhapumia chücie. N theja n nune bu hieko peteko ze bakelieu chüliecie. Tela kepra nu Niepuu n kemesa ruopfü kekuo bu hieko ze vo Niepuu, hieko Niepuu se di hieko mhatho chü nu hieko kelhouzhü nu n bu hieko se di n zhapu chücie di Jisu a rhakelieu za nu n ki a mezhie meloshüyawe. Amen. Nieko pete pezie, la ler vite.